Λοιπόν, Hogwarts Legacy. We are pleased to inform you that you have been accepted at Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry as a 5th-year student. Λοιπόν, θα μπούμε στο Hogwarts σαν πεμπτοετής. Term begins on 1st September. Preliminary supplies have been collected for you and will accompany you on your journey to the castle. As you may be aware, the decree for the reasonable restriction of underage sorcery prohibits the use of magic by those under the age of 17 outside school. However, due to your unique circumstances, the Ministry has graciously agreed to allow Professor Eleazar Fig to help you hone your spellcasting before escorting you from London to the castle for the start of term feast and the sorting ceremony. Yours sincerely, M. Weasley. I don't know what M means. Mr. Weasley. Professor Weasley. Deputy Headmistress
είναι γυναίκα. Start game. Για να φτιάξουμε το χαρακτήρα μας. Για να το φτιάξω. Μισό λεπτό. Μισό λεπτό. Μιλάς. Φτιάχνεις παίχτη. Να μου πεις να τον φτιάξω. Να παίρναμε μια συμβουλή έτσι. Αλλά δεν πειράζει. Να τον φτιάξω μόνος μου. Λοιπόν, έχει βάση ας πούμε. Τώρα δεν είναι κορίτσι μάλλον. Μήπως να πάρω αυτή τη βάση. Κάτι λέει. Ή αυτή τη βάση. Όχι, αυτός είναι λίγο πιο μαυρύτερος από ότι είμαι εγώ ας πούμε. Θα πάμε με αυτήν τη βάση. Είναι... οκ, το έχω. Skin color. Εντάξει, καλούλι φαίνεται και αυτό μωρέ. Αυτά είναι όχι λίγο περίεργα. Ας αφήσουμε το πρώτο της άλλες. Γυαλάκια να βάλουμε. Μπα, όχι, γυαλάκια δεν θα βάλω. Τώρα αυτά είναι λίγο... θέλει πολύ ψάξιμο. Να ξεκινήσω έτσι, δεν ξέρω πώς θα φτιάξει την πορεία. Αλλά δεν μου φαίνεται για κάτι περίεργο. Τον εαυτό μου δεν μπορώ να τον βάλω ακριβώς, αλλιώς θα μας έβαζαν να βάλουμε φωτογραφία όπως είχε ένα Pro Evolution παλιά. Μαλάκι τι μαλλί να βάλουμε. Θα βάλω κάτι έτσι τρέντικο. Καλό αν ήταν πιο ξυρισμένο στο πλάι. Καλό. Δεν έχει ας πούμε, εντάξει όχι και έτσι, αλλά κάτι τέτοιο, αλλά με τα πιο πάνω μαλλιά. Ωραία. Ρε παιδάκι μου, αυτό αν ήταν ξυρισμένο στο πλάι, το πιο κοντινό είναι αυτό, αλλά τώρα δεν βλέπω για κανένα καλύτερο. Όχι. Θα μπορούσα να βάλω αυτό, ξέρω εγώ. Όχι. Λοιπόν, θα πάω με αυτό ή αυτό ή αυτό. Μάλλον θα πάω εδώ. Εντάξει, λογικά στην πορεία θα μπορούμε να τα αλλάξουμε κιόλας, αλλά... όχι πια. Κάτι τέτοιο. Τώρα γιατί να βάλω, ας πούμε... δεν βρίσκω το λόγο. Αν και θα μπορούσα να βάλω ένα έτσι στο φρυδάκι, γιατί παίζει να έχω ένα, ας πούμε. Άστο. Ακίδες όχι, δεν έχω, δεν θέλω. Εντάξει. Eye color, green please. This one.
Δεν φαίνεται και πολύ διαφορετικό, δεν μπορείς να καταλάβεις. Κάνει zoom, μπορείς να κάνεις zoom. Δεν μπορεί να κάνει zoom. Μονόφρυδο. Κοίτα, αργότερα δεν ξέρω αν μπορώ να τα κάνω, να τα επιλέξω ξανά. Προς το παρόν όμως αυτά θα βάλω μάλλον. Και It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. I'm eager to get to Hogsmeade. A few cobwebs and some dust. Nothing. I am indeed a student. That was quite something. A few cobwebs and some dust. I am indeed a student, but that was quite something. Normal. Πάντα normal. Θα βάλω το όνομά μου, μωρέ, δεν βαριέσαι, ξέρω εγώ. Ωπα, λάθος όνομα, ρε. Δεν το παίρνει όλο. Μη μου κάνεις τέτοια. Έλα για να γράψω το όνομά μου. Dermitor Witch. Witch or Wizard. Wizard μάλλον. Μισό να το γκουγκλάρω γιατί καταλαβαίνω τη διαφορά, αλλά δεν κατάλαβα. Ας πάμε Wizard, ξέρω εγώ. Start your journey. Μουσια δεν έχει να βάλω, γιατί. Πάμε. Πήγαμε. It appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. Oh, Eleazar! George! Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my Σε άλλα παιχνίδια την μουσική την κλείνω, αλλά τώρα εδώ χωρίς μουσική τι. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here. Δεν γίνεται να παίξεις ένα τέτοιο παιχνίδι χωρίς μουσική. Of course. Υπόκουρος. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I'd been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks.
Υπό άλλες συνθήκες θα λέγαμε ότι έχει μπαγκάρει το παιχνίδι. Αλλά είναι το Harry Potter, φίλε. Οτιδήποτε κινείται εκτός από το normal δεν μας νοιάζει. Δηλαδή ένα κάρο χωρίς άλογα, ας πούμε, δεν μας φαίνεται περίεργο. Warner Bros. Avalanche. Porky Games, Wizarding World. Τι ωραία γραφικά, ακόμη και σε 1080. Πάλι να μου θυμίσει λίγο Red Dead Redemption 2, αλλά όχι, εντάξει. Glad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your traveling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a fifth year. Πέμπτοετής. Ξεκινάμε ως πέμπτοετής. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? I have. Opinions differ as to how Ποιος είναι εδώ να μιλήσει, να κάνουμε παρεούλα? Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, Θυμάμαι τώρα, όταν είχε πρώτα ανακοινωθεί. Και τώρα το έχουμε. Πόσο γρήγορα περνάει ο καιρός. But with no correspondence, I can only assume that she had to get rid of it quickly to keep it safe. Presumably from Ranrock. I cannot open it. Ranrock, μου θυμίζει το Ragnarok. Παίζαμε. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. Merlin's beard. How did you... Μα τα γένια του Μέρλιν, πώς το άνοιξες? Δράκος! Και ζούμε ακόμη. Ωραίος δράκος. Ωραία φίλε. Οπ, να και τα άλογα. Κατέβασε το. Κι αναμπίδα. Πω φίλε, το διέλυσε. Το κλειδί μας τώρα. Professor Fig, το κλειδί. Θα χάσουμε το κλειδί ρε. Άτσιο. Και ξεκινάμε. Πω, πρέπει να μάθουμε καινούργια κουμπιά πάλι. Θα τα μάθουμε, τι να κάνουμε. Το πρώτο μας φίλτρο θα το πιούμε. Wiggenweld potion. Press down to heal. Let's go. Γιατί το βάλε στην τσέπη ρε μας τώρα? Poor George. I can't believe he... What the hell got into that damn thing?
Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Port key? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. Gorgeous graphics, even on 1080p. I'm feeling better, sir, if you'd like to look around a bit. Ρε φίλε, τι γραφικάρες είναι αυτές. But stay Ξαναλέω, close. δεν παίζω 4K. We've no idea who created this port key. Or why. Πω, πάτησα μέσα στις λάσπες τώρα και άφησε πατημασιά. Και εδώ πέρα. Καλό. Έβασα χόρτα λίγο έτσι που είναι. Κουνούνται και τα χόρτα. Zebra, Xbox ή Play. Ανάλογα τι θες να παίξεις. Π.χ. το Harry Potter μπορεί να το παίξεις και στο Xbox. Αν εννοείς που παίζω στο Play. Γιατί στο Xbox δεν μπορώ να στριμάρω στο YouTube δυστυχώς. Δεν έχω και κάμερα για το Xbox. Αλλά μάλλον εννοείς που παίζω, σωστά. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path. Και πάνω που μου έδωσε στον Grand Turismo, ρε φίλε, δεν πρόλαβα να βγάλω τα διπλώματα. Εν τω μεταξύ στο Grand Turismo έχω κολλήσει το τελευταίο δίπλωμα, το έχεις βγάλει. Για πες μου λίγο, το έχεις βγάλει. Γιατί μου έχει φάει την ψυχή, μου έχει φάει, ρε φίλε. Ναι ρε, αρκεί να μην το γρατζουνίσεις. Εννοείται. Χρυσό το τελευταίο δεν το έβγαλα, το έβγαλα σημεία αν θυμάμαι, είχα άλλα και δεν θυμάμαι. Αλλά αν δεν το βγάλω χρυσό δεν προχωράω. Πηδάμε κιόλας. Επιτέλους, ένα παιχνίδι που μπορείς να πηδήξεις ρε φίλε. Πόσο θα ήθελα να μπορείς να πηδάσεις στο God of War. Δηλαδή να πηγαίνεις μόνο εδώ πάνω και να πατάς. Μπράβο ρε φίλε, ναι. Call of Duty. Κρέμεσαι από τα περβάζια έτσι. Εγώ τα έχω κάνει όλα χρυσά. Το θέμα είναι ότι έχω κολλήσει το τελευταίο. Αν δεν το κάνω χρυσό δεν πάω πουθενά. Hogwarts Castle was built by and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the book key. Λοιπόν, στις κινήσεις του είναι πολύ καλό. Τα γραφικά είναι... Για να δούμε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε. Προς το παρόν δεν μπορώ να κάνω μαγικά. Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Σταμάτα. Από εδώ πάνω δεν μπορεί να πηδήξει, δηλαδή να μπας καρφαλώσει. Δεν μπορεί. Is that ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that one work you were practicing. Θα κάνω μαγικά. Focus on the center. Συγκεντρώσου στο κέντρο. Λοιπόν, ένα βασικό ξόρκι ας πούμε. Press R2. Έλα, η κάμερα. Ζορίζει λίγο πάνω σου όταν τα πατάς έτσι και καλά ότι σε δυσκολεύει. User can select an active target. Some players prefer to select targets and move the avatar with the same stick by the same camera. I'll take technique in settings.
Μη βρίζεις ρε. Διαγράφονται τα μηνύματά σου, μη βρίζεις. Μη λες κακές λέξεις. That was a bit rougher than I'd expected. Your woodwork's improving with every cast. Thank you, sir. Αλοκάρει πράγματα και τα σπάει. Οκ. Μ' αρέσει και το κόκκινο χρώμα στο ξόρκι. Μόνο Twitch. Εντάξει. Κάτσε να έρθει ο υπολογιστής. Σήμερα έστειλα το PC, να ξέρεις. Σήμερα έστειλα το PC. Κάτσε να έρθει και θα δούμε και το Twitch. Αν βολέψει, δεν ξέρω. 51 χρυσά νομίσματα. Για να δούμε πόσο εύκολα μαζεύεις νομίσματα και τι μπορούμε να κάνουμε με αυτά. Να πάρουμε ρούχα, να πάρουμε ξόρκια, δεν νομίζω να μπορεί να πάρεις. Φίλτρα, υλικά για τα φίλτρα μάλλον. Ρούχα, δεν ξέρω. Καμιά εβδομάδα, όχι, 18 με 19 του μήνα είναι το ραντεβού μου για να το φτιάξει το παιδί. Οπότε 2 με 3 εβδομάδες περίπου. Λογικά. Βασικά δεν ξέρω αν το τελειώσεις ένα Σαββατοκύριακο. Αν τελειώσεις ένα Σαββατοκύριακο σε 2 εβδομάδες περίπου. Περίπου. Αλλά ας πούμε 2 με 3 εβδομάδες. Why would someone have done this here? I suspect they valued their privacy. Μ' αρέσει το lock που κάνει μόνο του. Let's have a look around for anything that seems out of place. Μαζέψου. Κοίτα, άμα πληρώσεις παραπάνω να ασχοληθεί κάποιος μόνο μαζί σου, μπορεί να το έχεις και την επόμενη μέρα, ναι. Λοιπόν, the minimap shows your surroundings with you. Το μοβελάκι είμαστε εμείς, στη μέση. Το κίτρινο είναι το objective που κάνουμε τη στιγμή που συμβαίνει το σκηνικό. Και πάτα πάνω για τα για λεπτομέρειες των objectives. Okay. Άρα και μπορούμε να αλλάξουμε χρώμα στα ξόρκια μας, αυτά που πετάμε τα κόκκινα που έχουμε. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. Εντάξει, θα ήθελα να μπορώ να κάνω το χαρακτήρα να μου μοιάζει λίγο, αλλά και ξαναλέω, καλό θα ήταν να μπορούσε να βάλεις μια φωτογραφία σου μέσα στο παιχνίδι, όπως είχε κάποτε το Pro Evolution που έβαζες φωτογραφία στο παιχνίδι και την έβαζε πάνω στο πρόσωπο του παίκτη. Αλλά πλαϊμάει τώρα, μια χαρά είναι και έτσι, δεν θα κάτσουμε να σκάσουμε. Τι κάνουμε τώρα, κάνουμε investigate. Πόση ώρα είναι το gameplay? 40 ώρες είναι το gameplay. Χαλαρά. Θα παίξουμε. Θα κάνουμε και side quest, γιατί είναι ωραία η φάση του Harry Potter. Δηλαδή δεν θέλω να πάω μόνο στο story, γιατί στην ουσία δεν είναι Harry Potter. Δεν υπάρχει ο Harry Potter στο παιχνίδι. Είσαι εσύ που πας στο Hogwarts και κάνεις διάφορα, οπότε εντάξει. Θα κάνουμε και την ιστορία και τα side quest και τα πάντα όλα. Ναι, νομίζω πρέπει να είναι πιο μεγάλο από τον God of War. Έλα, Professor, τι θα κάνεις τώρα?
Professor Fig and I have traveled via portkey to a remote cliffside in the Scottish Highlands. We need to explore the mysterious ruins that we suspect the portkey was meant to lead us to. Ναι, εγώ πού θες να πάω? Για πέ μου. Πες μου πού θες να πάω. Α, εδώ. Professor, this statue... Ο Dumbledore είναι. Ναι. Εδώ κάτι. Α, πρέπει να πάω από πίσω. Α, δεν μας τα έπαισα. Αυτά βλέπεις. Και κάπως έτσι αρχίζει το ψάξιμο. Γιατί να μην έχει ελληνικούς υπότιτλους? Αν δεν βρήκαμε εδώ. Έχει σκληρύνει η σκανδάλη. Έλα, φύγ. Professor Σίκο. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? What room? I don't see anything. Αυτός δεν βλέπει το δωμάτιο που αντανακλάται στον πάγο. Είναι από την άλλη μεριά προφανώς. Μόνο εμείς το βλέπουμε. Για να δούμε. What in Merlin's name? Τι έγινε? Έφυγε ο παγός. Α. Where are we? Oh. I don't believe it. Α, μας πήγε στην απέναντι πλευρά. Οκ. Alright. Ποιος κάνει έτσι? Ακούω κάτι. Ω. Το ακούω από εκεί πέρα. Αριστερά το ακούω. Όταν γυρνάω τα ακουστικά. Όπα, άκυρο, να. Άκυρο. Έχει ένα κάποιον που κοιμάται εδώ πάνω. Goblin. Έχει ένα goblin που κοιμάται. Σιμναρί. Σιμναρί. Καλημέρα. Σιμναρί. Ξύπνησε. Φίλε, έχει και μια μουσική που θυμίζει λίγο Looney Tunes, λίγο Mickey Mouse, έτσι, φάση. Μ' αρέσει. Πρώτη φορά που μ' αρέσει η μουσική σε παιχνίδι, συνήθως την κλείνω. Βέβαια από τα story δεν την κλείνω, God of War τύπου εδώ. Στα υπόλοιπα Call of Duty, αυτοκινητάκια, ποδοσφαιράκια, όλα μουσική off. Αλλά εδώ είναι ωραία ρε φίλε και ταιριάζει. Ταιριάζει στο όλο κλίμα. Λοιπόν, πρέπει να πάμε σε ένα θησαυροφυλάκιο. Ξαναλέω, το παιχνίδι δεν είναι Harry Potter. Είμαστε εμείς απλά που πηγαίνουμε στο Hogwarts. Η χρονολογία είναι, αν θυμάμαι καλά, γύρω στα 100 χρόνια πριν το Harry Potter. Κάτι τέτοιο, κάπου εκεί, δεν θυμάμαι ακριβώς. Όλες οι μουσικές που έχουν τα παιχνίδια είναι ωραίες. Το θέμα είναι να μένεις συγκεντρωμένος. Γιατί αν θες να ακούς μουσική και να παίζεις Call of Duty, λέμε τώρα, άστο, δεν γίνεται αυτό. Έχει κάποιους που το κάνουν βέβαια. Αν θες να είσαι focus σε κάποια παιχνίδια, την κλείνει. Π.χ. στα αυτοκινητάκια μου αρέσει να ακούω τον ήχο του αυτοκινήτου. Δεν θέλω να ακούω μουσική. Τώρα αν είσαι από αυτούς που τους αρέσει να παίζουν και να ακούνε μουσική, μπορείς να τη βάλεις χαμηλά και ίσα ίσα. Έτσι ίσα να ακούγεται. Ναι, αυτό λέω. Το κόντ ξέχασέ το, αν θες να παίξεις και να κερδίσεις, δεν βάζει μουσική. Αλλά σε τύπου τέτοια παιχνίδια και story, ξαναλέω, το Hogwarts
God of War, Ghost of Tsushima. Αν δεν έχει μουσική, αν δεν έχουν μουσική αυτά τα παιχνίδια, μην τα παίξεις καν. Μην τα παίξεις καν. Ή αν τα έχεις παίξει χωρίς μουσική, ξαναπαίξεις τα με μουσική. Άλλος. Vault number 12. Vault 12. Momentous day, οκ. Σημαδιακή μέρα. Α, δεν κατεβαίνουμε εδώ. Γιατί σταματήσαμε, για να πάρουμε έγκριση. Ό,τι έγινε φιλαράκι μας ακολουθείς. Professor, the arm band that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw in the porky container. No, darker. Δεν το είδα καν αυτό που λέει τώρα. Μια λάμψη είχε κάτι πάνω το Goblin, τι ήτανε. Δεν πρόσεξα καν. Πάμε προς το πάνω στο... το πω θησαυροφυλάκιο, Volt, τι είναι το Volt, μάλλον θησαυροφυλάκιο. Θηρίδα να το πω, θηρίδα, θα το πω θηρίδα καλύτερα. Καλά δεν το λες θηρίδα όλο αυτό, αλλά οκ. When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 Φαίνεται κάτι αστείο. until today. Μεγάλε. Πω, μη άσε με να πάω να τσεκάρω. Μπορώ να ξανακατέβω εδώ, άρα για μετά. Έλα, μην με βάλεις μέσα, άσε με να δω τι ήταν αυτή η τελίτσα. Μη με βάλεις, μπράβο. Έχει ένα συντούκι εδώ ρε φίλε, να μην τα ανοίξω. 55 νομίσματα είναι αυτά. Δεν μπορώ να κατέβω κάτω, ας πούμε. Ωραία. Γεια σου μεγάλε, τι κάνεις? Καλά είσαι? What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Λοιπόν, οι οδηγίες του λένε, δεν ξέρω από ποιον τις πήρε, να μας ανοίξει την πόρτα και μετά να κλείσει την πόρτα αυτή. Μας κλείωσε μέσα όμως. Ρεβέλιο. Ρεβέλιο είναι... Εμφανίζει πράγματα που δεν φαίνονται. Μας δείχνει μάλλον πράγματα που δεν φαίνονται. Πρέπει να πατήσω χ στα σημεία αυτά. Α, εγώ το κουνάω. Οκ. Νομίζω ότι πήγαινε μόνο του, δεν ξέρω γιατί το έστρεβα εγώ. Λοιπόν, αριστερό βελάκι για ρεβέλιο. Ρεβέλιο, ρεβέλιο. Πάμε πιο κοντά. Όπου πρέπει να μάθουμε και μια κουμπιά τώρα. Ρεβέλιο. Γιατί δεν είπες ρεβέλιο τώρα? I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the portkey container. Πού είναι το glow? Δεν βλέπω κανένα glow. Then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. Lumos. Καινούργιο ξέρω και θα μάθουμε τώρα. This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Φαντάσου ότι έχει ας πούμε τόσο ωραία γραφικά τώρα που παίζει 1080 monitor και η ανάλυση του stream 1080. Φαντάσου να το έβλεπες π.χ. αυτή τη σκηνή τώρα, έτσι, που είναι σκοτεινά και με το φως στη μέση και γυαλίζει κάτω.
Να ήταν σε 4K ρε φίλε. Πω. Αυτή ήταν μια στεναχώρια για μένα. Το ότι θα έβγαινε το παιχνίδι και δεν θα είχα 4K στα 120 Hz να παίξω. Ρεβέλιο. Το ρεβέλιο εμάς δεν μας κάνει κάτι. Investigate. Τι είπα When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. Έχει αλλάξει το πάτωμα, What λέει, statue? και εμφανίζεται ένα άγαλμα. I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. Να το άγαλμα. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Το άγαλμα ακολουθεί το φως του Professor Fig. Δηλαδή αν το πατάω το αναλογικό για να στρίψει, αν το αφήσω μόνο του δεν θα στρίψει πάνω στη γωνία, θα το δοκιμάσω να μην στρίψω, ξέρω εγώ. Θα το αφήσω εδώ. Βλέπεις, αν το αφήσεις για κάποιο λόγο το κόκκινο που σε ακολουθεί στο ακυρώνει. Αυτό τώρα τι σημαίνει, δεν ξέρω. Τι είναι το κόκκινο που σε ακολουθεί και αν δεν το στρίβεις και κολλήσεις σε μια γωνία στο ακυρώνει, δεν ξέρω. Λοιπόν, μάθαμε καινούριο ξόρκι, το Λούμος, για να φωτίζουμε σκοτεινές περιοχές. L2 και Δ για Λούμος. L2 για να R2 για να μας ανοίξει τα ξόρκια, την στήλη με τα ξόρκια και... Μοιάζει λίγο με τον God of War, ρε παιδάκι μου. Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. Καθόμουν και ακριβώς ευθεία από το άγαλμα, οπότε άνοιξε απευθείας. Πες μου ότι έχουμε μποσάκι. Μάθαμε καινούριο ξέρω και μπαμ, προτέγκο για προστασία. Σαν ασπίδα κάτι. Λεβιόσο. Είναι αυτό που του σηκώνει το Λεβιόσο. Πάρε. Έκανα ένα προτέγκο. 2 προτέγκο. Οκ. Βασικά καθυστερούσε γιατί είχε κάτω challenge, δεν ξέρω αν μας δώσει κάτι. Ναι, έρχομαι. Lumos. Ξέρω να κάνω μόνος μου Lumos τώρα. Πού πήγε. Αυτά σου δείχνουν που πηγαίνεις. Okay. What's happening? The wisps of magic seem to be leading me that's where they're leading me. Προφανώς καταλαβαίνω ότι οι μάχες δεν θα είναι με χέρια, με κινήσεις περίεργες και κουμφού και καράτε, θα είναι μόνο με ξορκιά. Δεν ξέρω αν θα μ' αρέσει αυτό. Μπορεί και να μ' αρέσει αυτό. Μπορεί και να μ' αρέσει. Θα δείξει. Όχι, είναι προτέγκο. Το Λούμος είναι R2 και R2. Κάνουμε και ένα ρεβέλιο. Κι άλλο.
Α, εδώ να τα κάνω ταυτόχρονα. Και τα τρία ταυτόχρονα. Ωε! Hello. Hold Delta during Protego to stun enemies with stupefied counter attack. Stunned enemies take extra damage indicated by gold numbers. Πατάω Delta για να κάνω Protego. Να κρατάω πατημένο το Delta. Μάλλον. Για να το πάτησα. Α, κάνεις και... Μπορώ να κάνω και άλλα κολπάκια. Λούμος. Ενδιαφέρον φαίνεται προς το παρόν, ενδιαφέρον. L3 του Spring, όπα. Εδώ τι ξέρω τι έκανες, ας πούμε, μεγάλη, γιατί δεν μας λες τι έκανες. Να μπαίνεις στα νύχια μου. Λοιπόν, να μπω ή να μην μπω, δεν έχω και άλλη επιλογή. Να πάνω και ένα λούμος. Πάνω και ένα ρεβέλιο. Μου φαίνεται ότι το ρεβέλιο πρέπει να το κάνεις σε κάθε βήμα σου, για να μην χάνεις τίποτα εντελώς. Να, πρέπει, ας πούμε. Εδώ τώρα μου έβγαλε ένα μπαουλάκι. Αν δεν μου το είχε βγάλει θα είχαν αυτά τα νομίσματα, γιατί να τα χάσουμε. Απλά η βλακία είναι ότι δεν νομίζω να κρατάει και υπερβολικά πολύ το ρεβέλιο, οπότε θα πρέπει να το κάνει συχνά πυκνά. Θα χρειαστούν αυτά, τι νομίζεις. Λοιπόν, εδώ τι έχουμε. Investigate. Για να δούμε. Τι αυτό, φιλτρό, μπουκαλάκι, τι είναι. Λιχνάρι, το τρίβεις και βγαίνει ο Αλαντίν με το τζίνι. Ο Φιγκ. Αυτός που εξαφανίστηκε, ρε φίλε. Μ' αρέσει που όταν αφού βάζεις το όνομά σου το βγάζει όταν μιλάς κάτω. Καλό. Ενδιαφέρον. Μια τεχνολογία που να μπορεί να διαβάζει το όνομα που βάζεις, ρε φίλε. Μια τεχνολογία. Και σε ποδοσφαιράκια που έπαιζα μικρός, ξέρω εγώ, που έπαιζα πιο πολύ, να σε φώναζε το παιχνίδι, να έλεγε το όνομά σου. Δηλαδή κάνετε τόσα μεταγραφικά, κάνετε τόσα πράγματα, δεν μπορείτε να βάλετε κάτι να λέει αυτό που γράφεις. Αυτό δύσκολο είναι. Ποιος είναι αυτός? Καλά, εγώ ποιον βλέπω με άστρο όμως και θέλω συνέχεια ότι είναι ο Dumbledore, αλλά μπορεί και να μην είναι, γιατί είναι αρκετά χρόνια πίσω. Δεν είναι. Rockwood, Charles Rockwood και Percival Rackham. Καμία έπαρξη με τον Dumbledore. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival.
We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge, and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. Okay. Ανυπομονώ να βγω λίγο έξω στο open world. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had. Κυνηγάμε την αρχαία μαγεία από ό,τι έχω καταλάβει. Να βρούμε την αρχαία μαγεία. Κάτι τέτοιο. Την κυνηγάμε να την βρούμε, προσπαθούμε να την προστατέψουμε, να την προστατέψουμε να μην επανέλθει, δεν έχω καταλάβει ακόμα. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. I was right. Ranrock. Όταν λέει το Ranrock, φίλε, μου θυμίζει Ragnarok, γιατί? I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have. I have no patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. Αλλά θέλω μάχη, μ' αρέσουν οι μάχες. Ωραίος υπότης θα πω. Δικός μας είναι, μ' αρέσει. Αν είναι δικός μας, μ' αρέσει. Μήπως δεν είναι δικός μας, απλά βγήκε, τον ξύπνησε να προστατεύσει κάτι, δεν ξέρω. Το μέρος από μόνο του. Γνωρίζει από μαγεία, μάλλον θα το πω έτσι. Γνωρίζει από μαγεία ο μικρός. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Μήπως ένα... It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. Αυτό το... Που ακούγεται τα μηδρά από πίσω. Πολύ καλό. Τώρα ακούγεται πιο δυνατά. Πω θέλω να το παίξω 4K ρε φίλε. Κοίτα εδώ τι δείχνει το παιχνίδι. Wow. Και να το Hogwarts.
Τέλειο. Wow. Πολύ καλό. Την κάμερα εδώ που θα την βάλω πάλι. Στη μέση δεν ξέρω αν είναι καλή. Πόμπο νύχτα, πολύ ωραίο. Πρέπει να αρχίσω normal, να δω τι υπάρχει στην οθόνη. Να δω που θα βάλω την κάμερα καλύτερα. I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the Ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Yes. Πάμε να διαλέξουμε εικόνα. Ναι, το καπέλο. Ποιος είναι αυτός? Phineas Nigellus Black. Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem has... Μ' αρέσει στο λίγο μου έδωσε, είναι mauve green. Τα αγαπημένα μου χρώματα. Μαύρη ανθρακή, έτσι φαίνεται τώρα από εδώ, δεν ξέρω. Πες να το πιω εδώ, πολύ άκρη. Το Hogwarts. Professor Weasley, we've one more to be sorted. Welcome. You're just in time. Have a seat. Have a seat, please. Λοιπόν, δες τι γίνεται τώρα εδώ, Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. Ravenclaw. You're clever indeed. You have the ability to reflect clearly on that which puzzles others. And you've a ready mind, quick to learn. Perhaps you belong in Ravenclaw. Αλλά δες τι γίνεται τώρα. Έκανα το quiz. Φίλε, έκανα το quiz που κάνεις, δεν ξέρω αν φαίνεται. Λέει Ravenclaw εδώ. Τώρα δεν ξέρω, δεν φαίνεται εδώ. Θα φέρω πιο κοντά. Έκανα το quiz που συνδέεις, φτιάχνεις ένα λογαριασμό πριν μπεις στο παιχνίδι. Ναι, δεν φαίνεται πολύ καλά, αργά με το είναι... Δεν ξέρω αν μπορεί να κάνει zoom. Ίσως φαίνεται εδώ. Περίμενε. Τέλος δεν φαίνεται καλά τώρα. Έκανα ένα quiz εδώ που συνδέεις το λογαριασμό σου στο παιχνίδι με το λογαριασμό της Warner Bros που έχει φτιάξει το παιχνίδι. Τέλος πάντων κάτι συνδέεις εκεί μέσα στο παιχνίδι
και κάνεις ένα quiz και σου λέει και σε βάζει από μόνο του σε οίκο, σε house. Και με έβαλε στο Ravenclaw, ρε φίλε. Και μπαίνω μες στο παιχνίδι και μου λέει μπλα μπλα μπλα, θα πας στο Ravenclaw. Οκ, θα πάω στο Ravenclaw. Accept house. Ιδανικά θα ήθελα να πάω στο Gryffindor που είναι και καλά του Harry Potter, αλλά όχι. Θα πάω σύμφωνα με το quiz που έκανα για τον εαυτό μου. Accept house. Ravenclaw. Πήραμε και τρόπαιο. Να είσαι καλά. Εντάξει, ακόμα και στο Slytherin που είναι κακή υποτίθεται να πήγαινα, δεν νομίζω ότι παίζει τόσο ρόλο, γιατί εσύ κρίνεις το παιχνίδι, σύμφωνα με τις αποφάσεις που θα πάρεις. Enough. It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. Ούτως ή άλλως, ποιος είπε ότι και όσοι έχουν πάει στο Slytherin έχουν βγει όλοι κακοί, ας πούμε. Αυτή τώρα είναι οίκη, δεν είναι ότι και καλά άμα πας στο Slytherin θα είσαι και καλά Sonic και ντε κακός. Πώς μου φαίνεται το game μέχρι στιγμής, αν έχει ενδιαφέρον? Ναι, έχει. Έχει, γιατί αν είσαι φαν των ταινιών του Harry Potter, που είμαι φαν, όχι τρελός φαν, μ' αρέσει το βράδυ να κάθομαι και να βλέπω Harry Potter. Είναι έτσι, αυτό το ζεστό κλίμα με τα φώτα που έχει πίσω, τις φωτιές, ο χαμηλός φωτισμός και αυτά. Μ' αρέσουν πάρα πολύ οι ταινίες του Harry Potter. Οπότε μπαίνεις εσύ σε αυτό τον κόσμο, να πας εσύ στο Hogwarts. Δεν παίζεις, ξαναλέω, σαν Harry Potter. Παίζεις σαν τον εαυτό σου μέσα στο Hogwarts. This is the entrance to the Ravenclaw common room. You must solve a riddle to enter. I won't be of much help. Αλλά προς το παρόν, ναι, δεν έχω δει κάτι τρελό. Αλλά ρε φίλε, είναι ενδιαφέρον. Φαίνεται ενδιαφέρον. Λοιπόν, για να μπούμε μέσα πρέπει να λύσουμε ένα γρίφο, λέει. The ghost or the poltergeist? A ghost or a poltergeist? Τι είναι το poltergeist? Poltergeist. A non-being can never have been. Α, εντάξει, ευτυχώς τα λύνει μόνος του. Το poltergeist δεν ξέρω τι είναι. Το ghost ξέρω. Κάτσε το γκουγκλάρω, γιατί δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα τι είναι το poltergeist. Thank you, Professor Weasley. Μπορεί να είναι όνομα, δεν ξέρω. Poltergeist. Δεν μου βγάζει κάτι. Άρα δεν ξέρω. Λοιπόν, κοιμηθήκαμε και ξυπνάμε τώρα. Υποτίθεται την επόμενη μέρα. Looks like everyone's gone. Καλό το δωματιάκι μου. Λευκό με μπλε και χρυσό. Μ' αρέσει. Λοιπόν, για να δούμε. Μπορούμε να κάνουμε interact με τίποτα στο δωμάτιο ή απλά πρέπει να βγω έξω? Δεν μπορώ, άρα θα βγω έξω. Προφανώς πάω πάνω, δεν θα αρχίσω να ψαχουλεύω από τώρα. Νομίζω εδώ πρέπει να μιλήσουμε με διάφορους. That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. Right. What did you hope would happen? I suppose I hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters, and you survived a rather harrowing trip here. I'm looking forward to my first day. Ανυπομονώ για την πρώτη μου ημέρα. I'm glad to be here. Ready for classes to start. Good. Glad to hear it.
Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are firm but fair? Ha! I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. You too, Everett. Λοιπόν, γνωρίσαμε τον Everett. Εδώ, κάνεις κάτι? Προς το παρόν, όχι μάλλον. Μπορώ να μιλήσω με όλους. Καλύτερα που δεν μπορώ να μιλήσω με όλους. Θα ήταν λίγο βαρετό αν αναγκαστικά έπρεπε να μιλήσει σε όλους. Πάμε προς το παρόν, να δούμε... Έχει και από εδώ, Amit, πάντως, μια φλασιά που μου ήρθε. Θα ήταν πολύ ωραία αν μπορούμε να παίξουμε και Quidditch, που είναι το ποδόσφαιρο στο Hogwarts. Να πω ποδόσφαιρο. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. Αυτός μοιάζει λίγο Ινδός. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Amit, Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I'd recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy. Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. Ανυπομονώ να μπορέσω να πάω κάπου να αγοράσω ρούχα και τα σχετικά. Αν έχω αρκετά χρήματα και αν εξεκλειδώνονται όλα. Λοιπόν, you will adore astronomy. Θα λατρέψω την αστρονομία, λέει. Professor Shah, ο καθηγητής Shah, γνωρίζει τα πάντα, να το πω έτσι. Λοιπόν, και επιλογές. Βρίσκω τα αστέρια συναρπαστικά και I have never been one for stargazing. Αυτό δεν μπορώ να καταλαβαίνω τι σημαίνει. Πάντως... Άντε, να διαλέξω πρώτο να μην τη χαλάσουμε τα αστέρια. I hope astronomy's on my schedule. Sounds interesting. I have good news for you. You are most definitely taking astronomy. It is required for all fifth years. You will be in. Άρα δεν την κλειτώνουμε την αστρονομία. Είναι αναγκαστική για τα 5 χρόνια κάτι. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you. Καλό θα ήταν να μας αφήνει το παιχνίδι να διαλέξουμε και ένα nickname από έτοιμα που έχει το παιχνίδι. Αφού δεν λέει το όνομα που έχουμε γράψει, τουλάχιστον να μας φωνάζουν οι άλλοι με το nickname που θα διαλέξουμε. Π.χ. σε άλλα παιχνίδια, ξέρω εγώ, διαλέγεις να πω ένα τύπου King, ρε παιδάκι μου. Από τα πολλά που ίσως είχε, ξέρω εγώ. Να φάω ένα μήλο. Μας τώρα δεν θα πλώσεις το χέρι να το αρπάξεις. Έτσι εμφανίστηκε, να μου πεις Samantha Day, να μου πεις μαγεία. I want him to be in the perfect place. A place he'll be happy with. But I can't seem to find it. Να μην τα έκοβες, βρε κοπελιά. Το μέρος που ήταν χαρούμενα ήταν στα χωράφια έξω. Golden gobstones. My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about the Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, it seems to know a lot about practical magic. Professor Fig does know a great deal about different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. An affinity for herbology is more typical of a Hufflepuff. Θα προσπαθήσω να πατάω όλες τις ερωτήσεις. Μην τους μας δίνει τίποτα. Να μην φεύγω από τις συζητήσεις γρήγορα. I suppose you could say herbology is in my roots. Is it common practice for students to grow their own ingredients? Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlick, encourages it.
And I don't think Professor Sharp, our potions Ο master, καθηγητής cares των where you βουτάνων, get your Professor ingredients as long as Garlic. your brews are all perfect. Αν το μεταφράσει στα ελληνικά είναι καθηγητής Σκόρδο. Αλλά ποτέ δεν μεταφράζουμε στα αγγλικά ονόματα. Δηλαδή Professor Garlic, καθηγητής Σκόρδο, ποτέ. Καθηγητής Garlic. Να το θυμάστε αυτό. It was nice to meet you, Samantha. Good luck with your Dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. Hey there, new Ravenclaw. Λοιπόν, πατάτε τετράγωνο για μήλο. Θα απλώσει χέρι. Ποτέ. Ακούστηκε ήχος ότι το δαγκώνει, αλλά δεν έπιασε ποτέ μήλο. Βρήκαμε το πρώτο bug στο παιχνίδι. Next. Δεν δουλεύεις ρε? Α, κάτω πρέπει να πάω, Άκιο. Revelio, my friend, γιατί μπορεί να χάνουμε τίποτα. Όχι, Άκιο. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are. Professor Weasley. Make the most of it. Weasley δεν ήταν και ο φίλος, ο γονομάλης του Harry Potter. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Τι είναι αυτό? Here you are. Δικό μου. Ευχαριστώ. Τι έπαθε αυτό? Ξέρασε σελίδες. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Λοιπόν. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep Ποτέ track δεν of πατάμε what skip. I'm learning? Νόμος. Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Okay. This way. Revelio. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about visiting law. Μπορεί να έχει τρόποι που πρέπει να γυρίσεις χάρτες, ξέρω εγώ έτσι. Πολλούς ή διαφορετικούς, δεν ξέρω. Ό,τι μου βρίσκει θα το κάνω. Το πόσιον κάτω εκεί δεξιά το πράσινο, πώς το παίρνεις, δεν ξέρω. Α, μπορώ να έχω και εδώ μέσα, δεν μου τη λένε. Οκ. Πάμε, Professor Weasley. Why don't you cast Revelio on this box and see what details the field can provide? Στα αγάλματα πατάμε Revelio και μαζεύουμε collectibles. Πρέπει να έχει και πάνω αγάλμα, τι είναι αυτό? Ξεκλειδώνουμε rewards από εδώ. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Οι πίνακες κουνιούνται. Revelio. Καλό. Οπότε να θυμάμαι όπου βρίσκω αγάλμα να κάνω Revelio. Λογικά δεν θα έχει σε όλα τα αγάλματα, αλλά...
Revelio. Μ' αρέσει που το count είναι από την αρχή. Δεν ξέρω τι είναι αυτό, αλλά... Εδώ τι... Δεν ξέρω τι σημαίνουν αυτά. Α, 13-21 δηλαδή. Αράχνη και δράκος. Τι είναι αυτά, δεν ξέρω. Α, εδώ πέρα κάτι είναι. Α, κάπου έχει κι άλλα μάλλον, και αν τα ανοίξεις τη σωστή σειρά σου ανοίγει η πόρτα εδώ. Ας, δεν είναι της ώρας. Α, και Λούμος. Προσπαθώ μόνο το Λούμος έχω ξεκλειδώσει, σωστά. Σωστά. Άρα διαλέγεις από εδώ και βάζεις στο... Good timing. Δεξιά. Perfect opportunity to show you how to use blue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Α, μπορώ να κάνω fast travel, ok. Ανακαλύψαμε το Blue Flames, fast travel points, οπότε μπορώ να κάνω fast traveling με τις φλόγες αυτές, ok. Ανοίγεις το χάρτη και διαλέγεις που θες να κάνεις fast travel, ρε παιδάκι μου. Ok. Αυτό βλέπω και να αποσβήνει, άρα θα μου πει να πάω στη βιβλιοθήκη. Μου έχει ανοίξει για να μπορώ να πάω. Πατάω travel. Ok. And here we are. Quite the time saver. Καλό, καλό. These stairs lead directly to Central Hall. Καλό. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Στα open world δυστυχώς είναι αναγκαίο το fast traveling. Ειδικότερα αν έχεις να κάνεις παιχνίδι με τα πιο παλιά χρόνια που δεν υπάρχουν αυτοκίνητα ή αεροπλάνα και σε με ένα άλογο ή με τα πόδια καλή ώρα. Αλλά εδώ από ό,τι έχω καταλάβει έχουμε σκούπες και φτερωτά τέρατα. Για την ακρίβεια μου έχει δώσει ένα φτερωτό τέρας, επειδή το έχω κάνει προπαραγγελία, θα μου το βγάλει αργότερα μάλλον. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become Aurors. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle.
We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts. μπορούσε να μας έχει φάει ο δράκος και να μην παίζαμε καν το παιχνίδι. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to those supplies. Κάτσε να δούμε. Ρεβέλιο. Αρχικά. Βασικά θα μιλήσω στον Fig πρώτα. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well-trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides... μάλλον το witches είναι οι γυναίκες και το wizard είναι για άντρες. Πάλι καλά που διάλεξα wizard. Why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Λοιπόν. Open map. Το κίτρινο αυτό σύμβολο αντιπροσωπεύει τα main quests. Ολοκληρώνοντας τα main quests θα αναπτυχθεί και η ιστορία, ξεκλειδώνοντας νέα πράγματα και παίρνοντας XP. Okay. Κάποια quest μπορούμε να τα κάνουμε μόνο αν έχουμε κάποια συγκεκριμένα spells ή κάποιο level και πάνω, μάλλον κάτι τέτοιο. Και τα spells μπορούμε να τα παίρνουμε όταν ολοκληρώνουμε αποστολές από τον προφέστορα, καθώς και διάφορα rewards. Θέλω να ακολουθήσουμε ένα quest, ξέρω εγώ. Το Λεβιώσο το έχουμε, να πάρουμε το Άτσιο, ξέρω εγώ. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls.
Revelio. Aha. Collect. Wow. What am I missing? Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Are there any other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. Γρήφη, Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind. But I'm not sure what to do Να κάνω εγώ next. Lumos. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Όπως κάναμε με τον Do υπότι. come and find me if you stumble on something illuminating that solves Lumos. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. Λοιπόν, σε μια σκάλα που δεξιά έχει ένα χοντρό άγαλμα. Revelio. Πού είναι αυτή η σκάλα? I sent an anonymous howler to Duncan Hoghouse. Καλό. Τι βρήκα. Στολή. Το βελάκι σημαίνει ότι η στολή, ας πούμε, είναι πιο δυνατή σαν armor, λέω. Δεν ξέρω, λέω. Inventory, my friend. Εδώ. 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 Όχι. Gear. Λοιπόν, handwear. Στα χέρια. Έχω κανένα δωράκι από αυτά που μου έδωσε το παιχνίδι, ας πούμε, λέω τώρα εγώ. Γάντια, Να τα βάλω, γιατί να μην τα βάλω. Βέβαια. Για τα μάτια, γυαλάκια. Όχι μωρέ γυαλάκια τώρα, εντάξει. Αν ήταν τίποτα μαύρα για τον ήλιο θα τα άφασα. Καπέλο, έχει τίποτα ενδιαφέρον? Όχι ρε φίλε, όχι. Ποιος είναι Oliver Twist? Κασκόλ. Κασκόλι να βάλω ένα. Μωρέ βάλε, κασκόλ θα βάλω, δεν πειράζει. Κάνει και κρύο έξω. Παντελόνι. Είναι το μπλε... Με την πιτζαμά. Καλό. Αλλά αυτό είναι πιο καλό. Λοιπόν, αυτό φαίνεται πιο ωραίο. Αν και η πιτζάμα φαίνεται αστεία, θα την βάλω. Μου δίνει defense συν 1. Πού να βάλω την κάμερα? Τη βάλω στη μέση κάτω. Μισό λεπτό. Την έβαλα κάτω στη μέση μήπως και μπορώ να φαίνεται λίγο καλύτερα, βλέπεις. Τώρα αυτά τα δύο δεν φαίνονταν πριν. Και εδώ κάτω στη μέση μου τα κρύβει λίγο ρε γαμώτο. Καλή η πιτζαμούλια. Μπορώ να μείνω έτσι. Θα μείνω έτσι, γιατί να βάλω κάπα? Εντάξει, ωραία και η κάπα, αλλά σε κρύβει λίγο, σε κρύβει.
Οπότε αν μείνω έτσι θα βγάλω και το κασκόλ. Ξέρω εγώ. Ναι μωρέ, δεν βαριέσαι. Αλλά θα βγάλω και τα γάντια μου φαίνεται, γιατί εντάξει. Εντάξει, αλλά για αρχή καλό είναι. Ωραία είναι τα περίεργα, μ' αρέσουν. Το θέμα είναι τώρα... Level 1 lock. Δεν μπορεί να την ξεκλειδώσω. Οκ, δεν πειράζει. Εδώ. Revelio. Lumos. Λοιπόν, δες τι γίνεται τώρα. Τι σημαίνει το 11 και το 21. Το ένα δείχνει αυτό τι είναι, δράκος πάνω, δεν ξέρω. Και το άλλο κάτι σαν χταπόδι είναι και καλαμάρι. Δεν ξέρω. Αυτό το βαράω. Εδώ. Δεν έχω καταλάβει ακόμα τι σημαίνουν αυτά. Θα τα προσπεράσω. This looks like the location from the painting. Could be something special about it. That's the last time I have a pollution idea. Revelio. Write down. Off on another adventure, are we? Revelio. Αυτό είναι το ότι πρέπει να κάθεσαι να τα ψαχουλεύεις όλα. Αυτό το blink τι είναι, να το βλέπεις. Revelio. Εσύ και σε εμάς τώρα. Και από πού ήρθες? Δεν βλέπω κάτι άλλο εδώ, πάμε έξω. How inconvenient travel was before I invented Revelio. Find the location depicted in the painting. Ναι, είναι κάπου εδώ. Α, εδώ είναι ρε. Να είπε τα λούδα. Αυτό ψάχνω. The painting revealed an image of what appears to be a location less than a house. Έτσι. Ναι, τη βρήκα. Εδώ είναι. Τι κάνουμε εδώ? Quests. Ναι, το βρήκα το location. Τι κάνουμε?
The painting revealed an image. Ναι. Οκ, το βρήκα το λογές. Attend chapters, attend. Α, εδώ είναι αυτό που πρέπει να κάνω, Ναι, το βρήκα, εδώ είναι. Τι πρέπει να κάνω? Revelio. Lumos. Α, Lumos. Let's get you back to your frame, little moth. I knew there was a connection. Να το, με το Lumos. Το Lumos λοιπόν. Να το βρήκαμε. Έλα 2 level. Πάω να μυρίσω το κορίτσι. Κοίτα τη χαρά μου. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? I found the location. Κάμερα ρε φίλε, η κάμερα. Πού να τη βάλω? Τώρα κρύβει τους διαλόγους. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! I should have... Λοιπόν, η κάμερα δεν είναι πολύ εύκολη. Πού να τη βάλω? Όπα, καινούριο. Καινούργια στολή. Όχι. Α, δεν μου το έδωσε. Α, και δεν έχουμε ξεκλειδώσει και το flying mount. Α, για να πετάμε. Οκ. Λοιπόν. Μισό. Πάμε πάλι. Βάλω το πάνω δεξιά, ξέρω εγώ. Δεν την έβαλε ποτέ. Revelio. Next. Εσύ γιατί κάθεσαι μόνος σου, αγόρι? Άρα δεν γίνεται σε όλα τα αγάλματα, οκ. Να κι άλλο όμως. I hadn't met any of my cousins until I came to Hogwarts and found out we were sorted into the same house. Lumos. Revelio. From my grandmother. Λοιπόν, εδώ πάνω έχει άλλο ένα. Εδώ είναι 2. Κάτω είναι μονό. Τα 2 μήπως είναι... Το ένα εδώ. Έτσι και εδώ. Revelio.
Ναι, αλλά πρέπει να έχει άλλο ένα κάπου εδώ, υποτίθεται. Revelio. Α, κλειδωμένη. Ακούω ένα γκλιν. Πίσω από πού να είναι, άραγε. Εδώ. Ωραία, ανοίξαμε κι άλλο. Lumos. Revelio. Θα τα βρούμε σιγά σιγά όλα. Θα δώσουμε τώρα, πρέπει να σβήσει η φωτιά. Με προτέγκο πάω μέσα, δεν πάω. Να πάω μία πάνω. Revelio. Α, κι άλλο. Τώρα αυτά δεν κάθομαι να τα διαβάσω. Είπαμε. Παλιότερα τα διάβαζα όλα. Τώρα όχι. Πλέον. Revelio. Κι άλλος καθρέφτης. Lumos. Α, yes. Ο δουλευτικάριος, ξέρω που είναι. Εδώ ήτανε. Εδώ. Κάπου εδώ ήτανε. Περίμενε, κάπου εδώ στο τέλος του διαδρόμου ήτανε. Κάπου εδώ ήτανε. Νότος. Α, επειδή έχω το Lumos ανοιχτό ήρθε μόνη της, οκ. Alright, πάμε να σε βάλω στη θέση σου. Να πάρουμε το reward. Τακ. Level 3. Όχι, έλα ρε, για πόσο λίγο. Revelio. Αβάντα κοιτάβρα. Άγιος Βασίλης είναι αυτό. Πάνε και σαν Άγιος Βασίλης. Τέλος πάντων, δεν βλέπω κάτι εδώ πέρα. Πάμε κάτω και βλέπουμε. Revelio. Εδώ είναι κλειδωμένα, εδώ δεν μπορώ να μπω, οπότε... Α, αυτό δεν το είδα. Τι είχε εδώ μέσα? Chest. Άσκαλα. Λοιπόν, εδώ δεν μπορώ να μπω. Μισώ το map για να πάμε παρακάτω. Είπαμε. Open quest log. Charms class. Track quest. Ωραία.
Τι έκανε έτσι? Θα χεστούμε, μην τρομάζεις. Λοιπόν, πρέπει να πάω ευθεία. Κοίτα στο χάρτη σου δείχνει ρε φίλε που πρέπει να πας ρε. Μπράβο ρε. Αυτά τα κίτρινα βελάκια. Μπράβο ρε. Έτσι πρέπει ρε φίλε. Εδώ τι ήταν αυτό, μισό. Α, η φλόγα την έχω ανοίξει, οκ. Κοίτα ρε φίλε που σου δείχνει που πρέπει να πας. Τι γαμάτο. Όχι σε άλλα παιχνίδια που πρέπει να ψάχνεις 500 χρόνια που είναι αυτή η είσοδος. Αυτά που κάνουν γκλινγκ γκλινγκ δεν έχω καταλάβει τι είναι. Αυτός να είναι του στορκιού. Πω, δες εδώ. Πω. Ωραία μέρη ρε. Μια γάτα. Ναι. Θα πάω πάνω. Λογικά. Φέρε εδώ βρε. Lumos. Μπα. Τι μου δείχνει εδώ πίσω, κοιτά. Α, πού είναι αυτό? Α, έξω είναι, μήπως είναι έξω. Είδες ο καθρέφτη φαίνεται σαν να είναι πίσω σου. Ω! Αυτά. Λέγε τώρα. Χρησιμοποιώ και την τουαλέτα. Έχεις και ένα δωράκι για εμένα. Άλλο. Α, να η φλόγα. Πάρ' την. How nice to see you, my young friend. Κάτι έχει εδώ. Πάρε αυτό. Μισό λεπτό, έχω ξεστρατήσει λίγο. Αλλά βλέπω σεντουκάκια στο... Α, είναι το γραφείο του Φιγκ εδώ. Οκ. Κανονικά θα έπρεπε να μπορεί να πηδάει από εδώ κάτω, αλλά τώρα whatever. Βλέπω ένα σεντούκι εδώ. Πού να είναι άραγε? Το ένα είναι εδώ, chest. Και το άλλο... Το άλλο μου δείχνει ότι είναι εδώ κάπου, αλλά δεν το βλέπω. Πώς είναι από κάτω, στο κατόροφο, ξέρω εγώ. Lumos. Revelio. Τέλος πάντων, δεν βλέπω σεντούκι εγώ εδώ. Μπορεί να είναι άλλο. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be Εδώ έχω μπει. included. Lumos. Revelio. Δεν με αφήνει να τα ανοίξω. Anyway, πάμε, συνεχίζουμε. Βλέπεις, ενώ πηγαίνεις αλλού, ξεστρατίζεις λίγο ρε φίλε. Ψάχνεις δωμάτια, ψάχνεις το ένα, ψάχνεις το άλλο. Quest begin. Defense against dark arts, sorry. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie.
So you are the new student. Μήπως πρέπει να φοράω τη στολή μου σε σχολή. Καλά, δεν είναι απαραίτητο, αλλά εντάξει. Αυτό μου αρέσει πιο πολύ από όλα που έχω, αυτό φοράω. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Άξιο. Είναι να μεταφέρουμε αντικείμενα, Accio. Άξιο, όχι άξιο. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. So, για να δούμε. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Okay. So why don't we have our newest student start us off? Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more, or it will fall. Yes? Splendid! Don't lose your composure. That's it! Έλα, μωρέ. Very good. Not to worry. Sana. Very good. Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Πρέπει να είμαι πίσω. Let us see this. Αλήθεια τώρα 50. That is how it's done. Νομίζω μπορώ να στην σπρώξω.
But try not to be nervous. You are doing quite well. Splendid! Here we go! Τώρα θα πάρει 50. Well done. Watch this. Τώρα θα χάσω ρε φίλε όμως. Μπορώ να κάνω restart. Όμως τώρα σταμάτα. Σταμάτα. Έλα βρε. Έλα βρε. Let us make this a bit more interesting, shall we? I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Be sharp. There we go. Do not think I will start going easy on you now. Αλίμονο, δεν θα το έκανε. Not exactly your typical lesson, is it? Not that I mind. I know everything, but try not to be nervous. You are doing quite well. That's it! Watch this. Oh dear me. Do not think I will start going easy on you now. Έλα στα 50. Quite impressive. Γιατί 30 ρε μεγάλε. Από η περισσότερη πλευρά του είναι στα 50. Very good, both of you. Well done. Πήρα ένα. Το θέμα δεν είναι... Το θέμα είναι να... Το θέμα είναι να δεις πόση δύναμη θέλει. Να ξέρω πόση δύναμη θέλει. Βάλε μου ένα μέτρο σύγκριση. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient in IQ. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Well, it's been nice talking and competing with you. And with you. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time.
course, you can use Accio on humans, if you're so inclined. Well, you'd be using A it word, for clothing, if you to would. be precise. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon. Hello. How was your first day coming along? Και θα σου πω σε λίγο πώς ήταν η πρώτη μου μέρα. Πάμε να κάνουμε και το τελευταίο. Να φύγει η πρώτη μέρα. Να πρέπει να κλείσω κάπου εδώ. Is that all you've got? Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Levioso! Now, let's try something a little larger. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a good... Now, well done. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Protego! Stupid Protego! Levioso! I know!
lucky. Nothing lucky about it. Leviosa! You executed Leviosa. This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. Not bad for a beginner. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Level, please. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned? Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance, if you're interested. Till next time. Λοιπόν, το αφήνω εδώ προς το παρόν για να μιλήσουμε και με τα άτομα που είναι εδώ. Εδώ. Επειδή δεν ξέρω πώς το τραβήξει, θα το αφήσω εδώ για σήμερα. Αύριο δεν νομίζω να έχω χρόνο να ασχοληθώ γενικότερα. Μεθαύριο όμως θα το λιώσουμε. Οπότε, ευχαριστώ πάρα πολύ όσους με είδατε. Μου κάνετε παρεούλα. Zebra, ευχαριστώ πολύ. Like και subscribe, παιδιά. Μην ξεχάμε να βάσουμε λίγο το κανάλι, να έχουμε περισσότερη παρεούλα. Και αυτά. Τα λέμε στο επόμενο 300 Bye bye. Καλό βράδυ.